На смотровой площадке возле музея Запорожского казачества сегодня многолюдно. Запорожцы и гости города принимают участие в торжественной церемонии подъема украинского флага. 25 лет назад группа народных депутатов впервые внесла сине-желтое знамя в сессионный зал Верховной Рады. Сегодня символ независимости государства был поднят на самом высоком флагштоке Украины. Запорожцы завжди были на передовой борьбы за независимость. Были, есть и остаются верными сынами своей отчизны. І нехай цей прапор, який ми сьогодні підняли в Запоріжжі, у святому місці на острові Хортиця, хай буде для нас і в свята, і в важкі дні, і дарує нам силу, і віру, і надію. В торжественной церемонии приняли участие представители власти, общественных организаций, военнослужащие, сотрудники национальной полиции, участники АТО и члены их семей. Сине-желтый флаг сегодня стал символом объединения всего украинского народа. Саме украинский прапор став символом, который объединял всех наших земляків у скрутні часы. Завдяки нашим жовто-блакитным знаменам мы чувствуем себя единою украинской родиною. Саме сьогодні поруч з національним прапором кожен район області піднімає державний прапор. Це символ хліборобів, трудівників та нескорених нащадків козацтва. Подарком для всіх горожан став концерт ансамбля пісні і танці «Запорожці» Запорозької обласної філармонії. Дар'я Купліченко, Константин Грушко, ТВ5.